Dzień dobry kochani, dzisiaj przychodzę do Was z kolejną moją autorską maskotką. Mianowicie pokażę Wam, jak zrobić taką małą, uroczą kicię. U mnie ten kotek na cześć mojego kotka ma na imię Lusia i już Wam mówię, co jest potrzebne do jego wykonania. No wiadomo, włóczka. Ja tutaj pracuję na włóczce Yarnard Jeans, ale jeżeli macie jakąś zbliżoną gramaturą, to śmiało również możecie zrobić, żeby kotek wyszedł takiej wielkości. A jeżeli chcecie większego tego kotka, to śmiało możecie próbować innymi włóczkami go zrobić. I tak, potrzebujemy kolorek główny na całego kotka, troszkę innego kolorku, żeby zrobić obruszkę. Oprócz tego potrzebujemy odrobinkę białej oraz czarnej nici, tak by wykończyć tutaj pyszczek oczka i ogólnie cały tu zarys mordki naszego kotka. To tak. Jaka włóczka? Wiemy. Dalej szydełko mamy 2,5 mm. Oczka bezpieczne i oczka w tym przypadku mamy w rozmiarze 10 mm. Igła, nożyczki oraz trochę wypełnienia. No, trochę więcej niż tutaj, ale ogólnie potrzebujemy również wypełnienia. I ja mam tu kulkę silikonową i myślę, że już wszystko wiemy, co jest nam potrzebne, także już prawie możemy zaczynać. Ale jeszcze wspomnę, że będzie mi bardzo miło, jak zostawicie łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję na moim kanale, a jak macie ochotę wesprzeć mój kanał, to możecie postawić mi taką wirtualną kawkę. W opisie macie link do Buy Coffee, gdzie możecie to zrobić. Więc ja już, kochani, nie przedłużam i zaczynamy szydełkować naszego kotka. I tak, kochani, żebyśmy mieli, mówiąc kolokwialnie, z bani, zaczniemy od robienia tych najmniejszych, najcieńszych elementów. I tak, wszystkie te elementy będziemy robić podobnie, praktycznie tak samo. Będą się one różnić tylko liczbą półsłupków. Także już Wam pokazuję na jednym przypadku, jak zrobić i powiem, po ile półsłupków w każdym elemencie musimy mieć. No a więc tak, kochani, każdy jeden tutaj elemencik, czy to ogon, czy to łapki, zaczynamy od magicznego kółeczka. W ogóle dłoń mi tak wygląda, bo miałam starcie właśnie z moją Lucynką. Przy zabawie ją troszkę poniosło, a pazurki ma obcięte, także musiała naprawdę się mocno postarać. I tak, kochani, żeby zrobić magiczne kółeczko, odsyłam Was tutaj. Tu Wam wyskoczy link. Tam pokazuję krok po kroku, jak takie kółko magiczne wykonać. I jak już będziemy mieli nasze magiczne kółeczko, to robimy 8 półsłupków. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8 półsłupków. Następnie zaciskamy nasze magiczne kółko, ciągnąc za tą krótką tutaj niteczkę. I teraz już zaczynamy dalszą pracę. I czy to przy łapkach, czy to przy ogonie, nie liczymy liczby okrążeń, tylko liczbę półsłupków. Pracujemy, wbijając się półsłupek nad półsłupkiem, w każdy tutaj półsłupek, widzicie, przeciągamy i półsłupek. Teraz następny, przeciągamy półsłupek. I tak sobie pracujemy dookoła naszej robótki. Nic nie zwężamy, nic nie zmniejszamy, tylko w pewnym momencie, myślę tak po 10 półsłupkach, musimy zrobić taki manewr, że już teraz obrócić naszą robótkę na prawą stronę, tak żebyśmy tą niteczkę od magicznego kółka mieli w środku.
Więc sobie wywracamy. Tu sobie jeszcze zaciśniemy mocniej. Wywracamy i pracujemy dalej. I tak, kochani, teraz jak możecie, zanotujcie albo wracajcie do tej części filmu. Dolne łapki to jest 64 półsłupki na każdą łapkę. Pracujemy sobie w kółko ślimaczkiem i robimy 64 półsłupki. Na górne łapki potrzebujemy tych półsłupków 80 i robimy 2 łapki, a ogonek robimy 1 i na ogonku robimy w sumie 160 półsłupków. Tak, sporo wiem. Pocieszę, że później będzie więcej. I tak, jak już będziemy mieli dany element zrobiony, to każdy jeden będziemy musieli zszyć. A zszywamy półsłupkami. Już Wam pokazuję jak. Składamy sobie tak w pół. Tutaj tak sobie spłaszczamy i tak przebijamy się najpierw przez jeden półsłupek, następnie przez drugi. Przeciągamy włóczkę i przez 2 pętelki. Następnym tutaj następne 2 półsłupki znowu przeszywamy i raz jeszcze przeszywamy 2 półsłupki. Na koniec robimy oczko łańcuszka. Zostawiamy troszkę dłuższą nitkę, bo jednak te łapki musimy przyszyć. Ja myślę, mam takie z 40 cm. Wyciągamy ją i elemencik mamy gotowy. Tutaj w tym przypadku górna łapka. I raz jeszcze, kochani, powtórzę. Żeby zrobić dolne łapki robimy 64 półsłupki, górne łapki 80 półsłupków, a żeby zrobić ogonek potrzebujemy aż 160 półsłupków. Dobra, kochani, ja tu jeden elemencik mam, ale muszę zrobić resztę. Wy też proszę zróbcie i widzimy się za chwilę. Gotowe. Trzeba przyznać, paluszki bolą, ale na szczęście to już jest za nami. Teraz, żeby już wszystko było z tych małych elementów zrobione, wykonamy uszy. Uszy zaczynamy również od magicznego kółeczka. I na naszym kółku robimy 6 półsłupków. Raz, 2, 3, 4, 5 i 6. Zaciskamy nasze kółko i wbijamy się w pierwszy półsłupek. I tak, kochani, zaczynamy drugie okrążenie, a w tym okrążeniu robimy 2 powtórzenia. Każde powtórzenie to półsłupek nad półsłupkiem, półsłupek nad półsłupkiem i 2 w jednym. Mamy pierwsze powtórzenie, teraz drugie. Półsłupek, półsłupek i 2 w jednym. Mamy okrążenie gotowe. Drugie okrążenie to 2 powtórzenia. Każde powtórzenie to 3 pojedyncze półsłupki. 1, 2 i 3 i 2 w jednym. I drugie powtórzenie. I 2 w jednym. Kolejne okrążenie to 4 pojedyncze półsłupki, przepraszam, 2 powtórzenia i w każdym powtórzeniu 4 pojedyncze półsłupki. I 2 w jednym. Mamy pierwsze powtórzenie i drugie. Raz, 2, 3, 4 i 2. 2 w jednym.
Kolejne okrążenie. Robimy 2 powtórzenia. Każde powtórzenie to 5 pojedynczych półsłupków. 3, 4, 5 i 2 w jednym. Raz i 2. Pierwsze powtórzenie. Teraz drugie. 1, 2, 3, 4, 5 i 2 w jednym. Raz i 2. Ostatnie okrążenie. Robimy 2 powtórzenia. Pierwsze powtórzenie to 6 pojedynczych półsłupków. 2, 3, 4, 5, 6 i 2 w jednym. I jeszcze drugie powtórzenie. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 pojedynczych półsłupków i 2 w jednym. Teraz robimy tylko oczko łańcuszka. Zostawiamy dłuższą nitkę, bo czymś ucho musimy przyszyć. Wyciągamy niteczkę. Uszka wykonujemy 2. Ja ich nie zszywam, bo potem je przy przyszywaniu zszyję. Uszka robimy 2 i widzimy się za chwilę przy dalszej części naszego kotka. W sumie została nam już jedna główna część, czyli brzuszek łączony z głową, bo to już robimy ciągiem. I na końcu, jeżeli ktoś ma ochotę, to pokażę jeszcze, znaczy jak ma ochotę zrobić, to pokażę Wam, jak wykonać obroże dla naszego kotka. No i kochani, przechodzimy do głównej części naszego filmu, czyli całego ciałka. Zaczynamy je od magicznego kółka. A następnie robimy 6 półsłupków na naszym magicznym kółeczku. Raz, 2, 3, 4, 5 i 6 półsłupków. Zaciskamy nasze kółeczko i zaczynamy okrążenie. Robimy 6 razy 2 półsłupki w jednym. Zaczynając od pierwszego tu półsłupka, które wykonaliśmy. Raz i 2 w jednym. Raz i 2 w jednym. Drugie powtórzenie. Raz i 2 w jednym. Trzecie powtórzenie. 1 i 2. Czwarte. Raz i 2. Piąte powtórzenie. Raz i 2 w jednym. Szóste powtórzenie. Po zakończeniu tego okrążenia mamy 12 półsłupków na okręgu. Kolejne okrążenie. Robimy 6 powtórzeń, a każde powtórzenie to półsłupek nad półsłupkiem i 2 w jednym. Drugie powtórzenie. Półsłupek nad półsłupkiem. 2 w jednym. Trzecie powtórzenie. Pojedynczy półsłupek i 2 w jednym. Czwarte powtórzenie. 1 półsłupek i 2 w jednym. Piąte półsłupek nad półsłupkiem i 2 w jednym. I szóste powtórzenie. Półsłupek nad półsłupkiem i 2 w jednym.
Po tym okrążeniu mamy 18 półsłupków na okręgu. Kolejne okrążenie robimy 6 powtórzeń, a każde powtórzenie to 2 pojedyncze półsłupki. Półsłupek i 2 w jednym. Drugie powtórzenie, półsłupek i 2 w jednym. Trzecie powtórzenie, półsłupek, 2 w jednym. Czwarte, półsłupek, 2 w jednym. Piąte, półsłupek, 2 w jednym. I szóste powtórzenie, półsłupek i 2 w jednym. I teraz kolejne poszerzające okrążenie. Póki co ostatnie w brzuszku, bo jeszcze potem w głowie będziemy poszerzać. Robimy 6 powtórzeń. Każde powtórzenie to 3 pojedyncze półsłupki i 2 w jednym. Mamy pierwsze powtórzenie, teraz drugie. Raz, 2, 3 i 2 w jednym. Kolejne powtórzenie. 1, 2, 3 i 2 w jednym. Raz i 2. Kolejne powtórzenie. 1, 2, 3 pojedyncze półsłupki i 2 w jednym. Kolejne powtórzenie. 1, 2, 3 i 2 i 2 w jednym. I jeszcze jedno powtórzenie szóste. Pierwszy, drugi, trzeci pojedynczy półsłupek i 2 w jednym. I teraz takich okrążeń, jak w tym momencie pokażę, wykonujemy w sumie 8. Robimy 30 półsłupków na okręgu, robiąc po prostu każdy jeden półsłupek w półsłupku. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 7, 28, 29 i 30. I tak, kochani, teraz jeszcze 7 takich okrążeń po 30 półsłupków robimy. Ja je zrobię już poza kadrem i widzimy się za chwilę. Wykonałam te okrążenia i teraz weźmiemy się za zmniejszanie naszego tutaj brzuszka, naszego ciałka. Robimy 6 powtórzeń, a każde powtórzenie to są 3 pojedyncze półsłupki. Raz, 2, 3 i jeden półsłupek z 2. Czyli tutaj wbijamy się w następnym półsłupku pod przednią niteczkę, tu jedną, i przechodzimy szydełkiem tak, żeby z kolejnego półsłupka również wziąć jedną nitkę. Przeciągamy sobie włóczkę i przez 2 pętelki. Mamy pierwsze powtórzenie. Raz,
2, 3, 1 z 2. Drugie powtórzenie. Raz, 2, 3, 1 z 2. Trzecie powtórzenie. Raz, 2, 3, 1 z 2. Czwarte powtórzenie. 1, 2, 3, 1 z 2. Piąte powtórzenie i raz, 2, 3, 1 z 2. Szóste powtórzenie. Kolejne okrążenie. Jest to również 6 powtórzeń i każde powtórzenie to 2 pojedyncze półsłupki i 1 półsłupek z 2. Więc robimy raz i 2 i 1 z 2. Pierwsze powtórzenie i raz i 2 i 1 z 2. Drugie powtórzenie. Raz, 2, 1 z 2. Trzecie. Raz, 2, 1 z 2. Czwarte powtórzenie. 1, 2, 1 z 2. Piąte powtórzenie. I raz, i 2, 1 z 2. Szóste powtórzenie. I teraz wypchamy sobie ten nasz brzuszek. No nam po prostu teraz będzie wygodniej. Oczywiście nie uda nam się całkowicie teraz tego wypchać, ale później jak już będziemy mieli powiedzmy połowę głowy, to spokojnie będziemy mogli dopchać tutaj brzuszek, ale tak wstępnie już mamy to zrobione. I teraz kolejne, ostatnie już przy brzuszku okrążenie zmniejszające. Wykonamy 6 powtórzeń, a każde powtórzenie to 1 pojedynczy półsłupek i 1 z 2. Mamy pierwsze powtórzenie, półsłupek i 1 z 2. Drugie, półsłupek, 1 z 2. Trzecie, półsłupek, 1 z 2. Czwarte powtórzenie, półsłupek, 1 z 2. Piąte powtórzenie i półsłupek i 1 z 2. Szóste powtórzenie. To jest cały brzuszek. I teraz, kochani, weźmiemy się za robienie głowy. Na samym początku wykonamy 12 powtórzeń, a każde powtórzenie to będą 2 półsłupki w jednym półsłupku. Raz i 2. Drugie powtórzenie 2 w jednym. Trzecie powtórzenie 2 w jednym. Czwarte powtórzenie 2 w jednym. Piąte powtórzenie 2 w jednym. Szóste powtórzenie 2 w jednym. Siódme powtórzenie 2 w jednym. Ósme powtórzenie 2 w jednym. Dziewiąte powtórzenie 2 w jednym. Dziesiąte powtórzenie 2 w jednym. 11 powtórzenie 2 w jednym i 12 powtórzenie 2 półsłupki w jednym półsłupku. Mamy, kochani, 24 półsłupki na okręgu.
Kolejne okrążenie to również będzie 12 powtórzeń, a każde powtórzenie to półsłupek nad półsłupkiem i 2 w jednym, półsłupek nad półsłupkiem, 2 w jednym, drugie powtórzenie, półsłupek i 2 w jednym, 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 półsłupek, 2 w jednym, półsłupek i 2 w jednym, półsłupek, 2 w jednym i ostatnie 12 powtórzenie, półsłupek i 2 w jednym. I teraz, kochani, mamy 36 półsłupków na okręgu. Kolejne okrążenie. Robimy 6 powtórzeń tym razem, a każde powtórzenie to będzie 5 pojedynczych półsłupków i 2 w jednym. Raz, 2, 3, 4, 5 i 2 w jednym. Drugie powtórzenie. Raz, 2, 3, 4, 5 i 2 w jednym. Kolejne powtórzenie. Raz, 2, 3, 4, 5 i 2 w jednym. Kolejne powtórzenie. Raz, 2, 3, 4, 5 i 2 w jednym. Następne powtórzenie. Raz, 2, 3, 4, 5, 2 w jednym. Kolejne powtórzenie. Raz, 2, 3, 4, 5 i 2 w jednym. I to jest nasze 6. powtórzenie. I teraz, kochani, kolejne 10 okrążeń jest takich samych. Wykonujemy po 42 półsłupki na każde jedno okrążenie. Ja już tego teraz nie będę robić, tych wszystkich okrążeń. Jedno zrobię z Wami, a resztę będziemy robić poza kadrem. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Mały supełek mi się zrobił, już tutaj wracam do Was. 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 2, 3, 4, 35,
6, 7, 8, 39, 41 i 2. I dokładnie takich samych okrążeń wykonujemy jeszcze, kochani, 9. Robimy to i widzimy się za chwilę. I jak już, kochani, mamy wykonane te okrążenia, to zamontujemy sobie teraz oczka nasze bezpieczne. I tak, oczka będziemy montować między 5. a 6. okrążeniem, ale tu jak sobie spojrzymy w dół, mamy najpierw okrążenie, co mieliśmy 12 półsłupków po 2 półsłupki w jednym. Potem mieliśmy okrążenie, co mieliśmy 12 razy półsłupek nad półsłupkiem i 2 w jednym. A później mieliśmy okrążenie, co mieliśmy 5 pojedynczych półsłupków i 2 w jednym. I teraz od kolejnego wzwyż okrążenia sobie odliczamy 1, 2, 3, 4, 5. I między 5. a 6. właśnie okrążeniem montujemy sobie nasze oczka. I tak, między jednym a drugim oczkiem, spójrzcie, mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pełnych półsłupków. Więc patrzymy sobie tutaj i odliczamy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, jeszcze raz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I tutaj za 8 półsłupkiem wkładam sobie oczko. Ale tak naprawdę, jeżeli chcecie zrobić te oczka rządek niżej bądź rządek wyżej, ewentualnie rozstawić je bardziej lub je zrobić bliżej siebie, to możecie śmiało tak zrobić. To nie jest tutaj kluczowe, jak te oczka dokładnie, w którym dokładnie miejscu one będą. I zapinamy jedno oczko, drugie. I jeżeli robimy zabawki dla takich naszych maluszków, to wtedy przypalamy tą końcówkę, przyciskamy ją i wtedy ona nam się tutaj spłaszcza i jeszcze bardziej nasze oczka są bezpieczne. Dobra, mamy oczka, bierzemy się za dalszą część naszego kotka. I teraz, kochani, robimy zmniejszające już okrążenie i w tym okrążeniu zrobimy 6 powtórzeń, a każde powtórzenie to 5 pojedynczych półsłupków i 1 półsłupek z 2. I jeżeli macie obawę, że może Wam się gdzieś zagubić jakieś powtórzenie, bo jednak tu jest sporo tych półsłupków, to zaznaczamy sobie włóczką bądź znacznikiem początek okrążenia i możemy sobie teraz pracować. Mamy 5 pojedynczych półsłupków, 3, 4, 5 i 1 z 2. 1, 2, 3, 4, 5 i 1 z 2. 1, 2, 3, 4, 5 i 1 z 2. 1, 2, 3, 4, 5 i 1 z 2. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 1 z 2. 1, 2, 3, 4, 5 i 1 z 2. Wyciągamy znacznik.
naszą nitkę. Zaznaczamy tutaj znowu wyżej i rozpoczynamy kolejne okrążenie. Aha, po zakończeniu tamtego okrążenia mamy 36 półsłupków tutaj na okręgu. Teraz to okrążenie, które robimy, jest to 6 powtórzeń. Każde powtórzenie to są 4 pojedyncze półsłupki. 2, 3, 4 i 1 półsłupek z 2. Raz, 2, 3, 4 i 1 z 2. Raz, 2, 3, 4, 1 z 2. Raz, 2, 3, 4, 1 z 2. Jeden, 2, 3, 4, 1 z 2 i raz, 2, 3, 4, 1 z 2. Mamy okrążenie zakończone. Po tym okrążeniu mamy 30 półsłupków na okręgu. I tak, teraz możemy sobie wypchać troszkę już tutaj. Najpierw to ten nasz brzuszek do końca wypychamy. A następnie troszkę wypchać ciało. Nie ciało, przepraszam, głowę. I możemy brać się za dalsze okrążenia. Kolejne. Najpierw sobie zaznaczymy tutaj początek. I tak, kolejne okrążenie to jest również 6 powtórzeń, a każde powtórzenie to 3 pojedyncze półsłupki. Raz, 2, 3 i 1 półsłupek z 2. Raz, 2, 3, 1 z 2. Raz, 2, 3, 1 z 2. Raz, 2, 3, 1 z 2. Jeden, 2, 3, 1 z 2. I ostatnie, 6 powtórzenie. Raz, 2, 3 i 1 z 2. Wyciągam sobie znacznik. Zaznaczam kolejne okrążenie. I to okrążenie to będzie 6 powtórzeń, a każde powtórzenie to półsłupek nad półsłupkiem, półsłupek nad półsłupkiem, 2 pojedyncze półsłupki i 1 z 2. Raz, 2, 1 z 2 i raz, i 2, 1 z 2. Raz i 2 i 1 z 2.
jeden i drugi półsłupek i jeden z dwóch i szóste powtórzenie, półsłupek, półsłupek i jeden z dwóch. Wyciągamy sobie nasz znacznik, naszą włóczkę i teraz wypchamy już do końca tą naszą głowę. Zostają nam 2 okrążenia jeszcze do zrobienia. I po ich wykonaniu weźmiemy się za zszywanie. Tak, niestety w tym wzorze jest bardzo dużo zszywania. Ale trzeba i przez takie wzory przebrnąć. Jeszcze odrobinkę. No i tak. To przedostatnie okrążenie. To będzie 6 powtórzeń, a każde powtórzenie to półsłupek nad półsłupkiem i jeden z dwóch. Mamy pierwsze powtórzenie, półsłupek nad półsłupkiem, jeden z dwóch, drugie, półsłupek nad półsłupkiem, jeden z dwóch, trzecie powtórzenie, półsłupek nad półsłupkiem, jeden z dwóch, czwarte powtórzenie, półsłupek nad półsłupkiem, jeden z dwóch, piąte powtórzenie i półsłupek nad półsłupkiem, jeden z dwóch, szóste powtórzenie. I kochani, ostatnie okrążenie. I tutaj, jeżeli jeszcze macie ochotę, bądź uważacie, że nie jest wystarczająco dużo wypełnienia, no to jest taki ostatni dzwonek, żeby troszkę chociaż dopchać tą naszą głowę. Ja sobie troszkę jeszcze dołożę wypełnienia. Tak. I ostatnie okrążenie to jest 6 razy 1 półsłupek z 2. Raz. Dwa. 3. 4. 5 i 6. I teraz została nam tutaj taka malutka dziurka i tą dziurkę sobie zaszyjemy. Najpierw ucinamy niteczkę, wyciągamy ją, następnie lokalizujemy igłę. Jest i igła. I tak, ja sobie tutaj chwytam pojedyncze nitki od półsłupków i w kilku miejscach tak sobie po prostu chwytam. Na sam koniec wbijam się igłą w środek tutaj, przechodzę nią gdzieś w głąb mojej pracy i delikatnie zaciągam tak, żeby tutaj spłaszczyć czubek naszej głowy. Następnie przeszywam się ciut dalej. Ucinamy nitkę. I tak, kochani, wszystkie elementy, no prawie wszystkie, bo jeszcze nie mamy obroży, ale to za chwilkę
ale wszystkie elementy, jeżeli chodzi o nasze ciałko kotka, mamy gotowe. Teraz czas na zszywanie. Jeżeli macie szpilki, to śmiało je przygotujcie, bo również mogą się przydać. Zapomniałam na początku to powiedzieć, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Dobra, ja idę po szpilki i widzimy się za chwilę przy najmniej ulubionej mojej części budowania maskotek. Zaczniemy sobie od uszek i uszy przyszywamy sobie tutaj w górze głowy i tak samo jak przy oczkach, nie mówię konkretnie, gdzie macie przyszyć uszka, bo to jeżeli chcecie mieć je dalej, wyżej, niżej, to już zależy od Was. I tak, przyszywamy je w taki sposób, że najpierw ja sobie przebijam tutaj głowę tak, by chwycić drugi tutaj bok ucha. Troszkę niżej. I jak już sobie z dwóch stron tutaj chwycę, z dwóch boczków, to przeszywam tak, że wbijam się z dwóch stron tutaj. Dwa półsłupki obejmuję igłą, złożone jakby w pół. A następnie wbijam się w głowę tutaj, przyszywając ucho naszej maskotki. I znowu przez dwie strony. I przez główkę. I znowu dwie strony przeszywam i głowę. Dwie strony. I się dalej przeszywamy. Tak, następnie już pod koniec tutaj wbijam się jeszcze raz w głowę, przechodzę na drugą stronę i raz jeszcze chwytam tutaj drugi róg i ten róg również przyszywam do głowy. Następnie przechodzę igłą gdzieś w dalszą część głowy, ucinam ją i biorę się za drugie ucho. Ja już to drugie ucho przyszyję później poza kadrem. Teraz Wam dalszą część pokażę, jak co ja przyszywam. I tak, łapki górne ustawiamy sobie w taki sposób, aby łączyły nam się tutaj na brzuszku. W taki sposób i tak ja sobie przechodzę najpierw nitką do drugiej łapki,
Tak się przeszywam. Przechodzę przez kolejny półsłupek w łapce tutaj i wracam z powrotem do pierwszej łapki. I później przechodzę jeszcze przez jeden ten półsłupek i wracam do drugiej łapki. I teraz tą drugą łapkę tutaj na okrętkę kilka półsłupków tutaj z boku chwytam. Tak. Wracam z powrotem. Czy nie wracam, tylko przechodzę pod spód. Chwytam tutaj nitkę, przechodzę. Znowu na drugą stronę łapki. Powiem wam, że jestem tak fatalna w tłumaczeniu, jak przyszywać. Dlatego bardziej musicie chyba patrzeć, co ja robię, niż mnie słuchać. Tak. I jeszcze tu. Jeżeli chcemy, możemy mocniej przyszyć. Tutaj. Tą część łapki. Kilkukrotnie możemy jeszcze się przeszyć. Tak, żebyśmy mieli pewność, że jest ona dobrze wszyta. Następnie jedną nitkę, jak już wykorzystaliśmy, to przeszywamy się gdzieś w głąb ciałka naszej maskotki i możemy tą niteczkę uciąć. Tą i tak samo tą od głowy. Tą nitką przyszywamy tak samo jak tą pierwszą łapkę, tą drugą łapkę, z taką różnicą, że tutaj już nie musimy tak przechodzić tymi igłą między jedną a drugą łapką, tylko skupimy się na tej drugiej. Tak, tu sobie przyszywamy, przeszywamy się dalej. I jeszcze w paru miejscach doszyjemy. Jeżeli chcecie, możecie zszyć te łapki razem tutaj, ale ja je zostawię takie na wpół, można powiedzieć otwarte. I tak, przyszyłam jedną i drugą łapkę, albo umęczyłam. Przyszyję teraz poza kadrem drugie uszko i wracam pokazać, jak przyszyć dolne łapki i ogonek. No więc tak, dolne łapki, bo ogonek zostawimy na koniec. Dolne łapki ja sobie przeszyłam w taki sposób, żeby one tutaj z przodu się troszkę schodziły. I to jest tyle filozofii, ale jeżeli chcecie mieć je prosto bądź rozstawione, śmiało możecie działać. Ważne, żeby to jednak nóżki były równo przyszyte. I przyszywamy je dokładnie tak samo jak łapki górne, czyli najpierw chwytamy tutaj miejsce, gdzie zszywaliśmy na końcu te nasze łapki. Tutaj już każdą nóżkę osobno przyszywamy
Najpierw to miejsce. Oj. A później w kilku miejscach chwytamy tutaj nóżki tu na boku. Z jednej i z drugiej strony. Tak, później jeszcze sobie wracamy tu na początek zszywania. I też jeszcze tutaj chwytamy. Później przechodzimy igłą dalszą część ciałka, gdzieś w głąb, przeszywamy. No, prawie mi się udało. Przeszywamy i nitkę ucinamy. Tak samo przyszywamy drugą łapkę. Pozwolicie, że ja to zrobię poza kadrem i wracam do Was pokazać, jak przyszyć ogonek oraz jak wyszyć cały tutaj pyszczek oczka i ogólnie całą naszą śliczną mordkę. Został nam ogonek. Możecie go przyszyć prosto, ale ja przyszywam go delikatnie tutaj na ukos i ogonek przyszywamy dokładnie tak jak łapki, czyli zaczynamy tutaj od miejsca, gdzie zszywaliśmy półsłupkami. Tą część sobie przyszywamy, a następnie w kilku miejscach chwytamy sobie włóczką ten nasz ogonek. W tym przypadku już nie w tak dużej ilości miejsc, ale jednak z 3-4 razy musimy ten ogonek chwycić nitką. Na koniec tak samo przechodzimy sobie nitką gdzieś w głąb naszej maskotki i też tak właśnie przeszywamy, a na końcu ucinamy włóczkę i tak, tu już mamy naszego kotka prawie gotowego. Teraz tylko przyszyjemy albo wyszyjemy sobie buziaka. Potrzebujemy kawałeczek białej nitki i zaczniemy właśnie od białej. I tak, wszywamy się troszkę z boku głowy i przechodzimy tutaj nad oko. Przepraszam bardzo. Przechodzimy nad oko. Zostawiamy kawałeczek nitki tutaj, a następnie przeszywamy się pod oko i igłą idziemy na drugą stronę, również pod oko. Tak? A teraz przechodzimy igłą
nad oko maskotki i wracamy w to miejsce, gdzie zaczynaliśmy. Tu sobie chwytamy paluszkiem, żeby nam nie uciekła ta nitka. Związujemy obie nicie. I chowamy, wszywając je tutaj w naszą maskotkę, w naszego kotka. Tu już biała część za nami. Teraz bierzemy czarną nitkę. Tu już potrzebujemy troszkę więcej. Ja tu w ogóle mam jakąś taką bawełnianą włóczkę. To jest chyba z Tediego, z tego co mi się wydaje. Wam jeszcze mogę pokazać, czyli znajdę, jaka to jest włóczka. No wiem tyle. O, jest 50 gram, 125 metrów. Taka włóczka. I ta biała to jest to samo. To tak tylko informacyjnie, jakbyście chcieli wiedzieć, czym tutaj dokładnie pracuję. I tak. Z czarną nicią robimy dokładnie tak samo. Wszywamy się gdzieś tutaj z boku głowy i przechodzimy nią. Spójrzcie. O jeden półsłupek w bok, obok miejsca, gdzie się przybaliśmy na początku, tutaj białą nitką. Przeszywamy. Następnie przechodzimy sobie nią. Raz, dwa. Jeszcze spojrzę tutaj. Raz, dwa. 3 półsłupki w bok i jeden niżej. Raz, dwa, 3 i jeden niżej i w tym miejscu się wbijamy. I tutaj tak samo przechodzę igłą. O. Jak tutaj miałam początek białej, powiedzmy, bądź koniec, i jeden półsłupek w bok. Przechodzimy raz, dwa, 3 półsłupki w bok i jeden niżej. Igłą. Raz, dwa, 3 i jeden niżej. I przechodzimy igiełką w miejsce, gdzie będziemy wyszywać nosek. Czyli pomiędzy nasze oczka. Ja tutaj obejmuję 2 półsłupki i tutaj dosłownie 2-3 razy się przeszywamy. Raz, 2, 3 i przeszywając się 3. raz przechodzę igłą półsłupek w taki sposób. O, półsłupek niżej i wszywam się pod nosek w linii prostej. Teraz przechodzimy nad oko i obejmując 2 półsłupki tak na skos wyszywamy brewki. Jedna i tak samo wyszywam drugą brew. Troszeczkę jeszcze jeden półsłupek. Patrzymy, żeby to było w miarę symetrycznie. Tak. I zostają nam do wyszycia wąsy. Wąsy wyszywamy, tak można powiedzieć, prawie pod okiem.
to są 3 linie szycia. Jedna, druga, oj, i trzecia. I przechodzę na drugą stronę. I tak samo też wyszywam 3 takie linie. Raz. Dwa i 3. Następnie wracam włóczką w miejsce startu, miejsce początkowe. Związuję te 2 nitki. Wszywam i przeszywam gdzieś tam dalej. I zostaje nam do zrobienia tylko jeszcze opaska. Robimy pętelkę. Jak znajdziemy początek oczywiście. Dobra, weźmiemy drugą włóczkę. Robimy pętelkę. I wykonujemy 25 półsłupków. Raz, dwa, przepraszam, oczek łańcuszka. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 2, 3, 4, 25. Bierzemy kota. Mierzymy mu wokół szyjki 3, aby wielkość obruszki jest dobra. W moim przypadku jest super. I teraz, zaczynając od drugiego oczka łańcuszka, robimy po jednym półsłupku na całą długość właśnie łańcuszka. Tutaj nie ma żadnego kombinowania, nic wymyślnego. Tak, na koniec oczko łańcuszka. Ucinamy włóczkę. I teraz tą początkową niteczkę wszywamy sobie w naszą obruszkę. Tak, zwyczajnie kilka oczek przeszywamy. I teraz zależnie, która strona bardziej Wam się podoba, tą stronę robimy widoczną. Obejmujemy szyjkę naszego kota i z tyłu tą właśnie końcową nitką zszywamy, przepraszam. Tak dosłownie kilkukrotnie, żeby tylko chwycić, a następnie również tą nitkę wszywamy w resztę obruszki.
ucinamy ją. O, i mamy gotowego naszego koteczka. Mam nadzieję, że dzisiejszy tutorial Wam się spodobał. Jeżeli tak było, będzie mi miło, jak zostawicie łapkę w górę, subskrypcję pod tym, łapkę w górę pod tym filmem i subskrypcję na moim kanale. O, tak powinno być. A jeżeli zrobicie jakąś moją maskotkę, będzie mi miło, jeżeli oznaczycie mnie przy Waszej pracy. Również będzie mi miło, jak zajrzycie do opisu, gdzie są różne ciekawe linki, w tym właśnie do Buy Coffee, gdzie można postawić mi wirtualną kawkę. Ja Wam za dzisiaj już ślicznie dziękuję. Wszystkiego dobrego, kochani, i powodzenia.